Kwacha bwanji kwina kulikonse kumene muli Amalawi anzanga, kaya ndi ku America, kaya kuti kuti, kwacha bwanji? Even ku Brazil kwacha bwanji? Mozambique, Tanzania, Kenya, kwacha bwanji kumeneko? Lerotu ndabwera ine Phalombe Big Boy mwakachetechete, mwabwino, mosapsa mtima. Ndabwera mwabwino, mosalongolola, mongolankhula chilungamo ndi mopereka chitsanzo. Komano uthenga wanga upite kwa President wathu wa dziko la Malawi amene ali Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Muli bwanji a President himself? Ndimafuna ndikuuzeni abwana, pamene pali inupopo, muyang'ane Kenya mmene yayakira moto. Yang'anani Kenya mmene yayakira moto, ndiye muyang'ane Malawi kuti zimene zija sizingachitike munomo m'Malawi. That's my question. Musatitengere chizolowezi, tatopa nanu. Amene ajawo ma Kenya, Kenya ndi dziko lolemera kwambiri kuposa Malawi. And Kenya, anthu a dziko lonse la Malawi atha kukakhala ku Kenya ndiku osamadziwikanso kuti kapena Kenya ija ikuzunzika ndi anthu amene acho chigulu chimene chachoka ku Malawi. Ndiyeno ndikufuna ndikuuzeni a President, sinthani kayendesedwe kanu ka dziko. Mukamayendesa dziko molimbana ndi Amalawi, tikufuna tikuuzeni kuti zimene zachitika ku Kenya masiku amenewa, times come it will happen here in Malawi. Live show on your State House. Anthu amene achalowa mpaka mparliament, kuyasa parliament. Parliament iyo inamangidwa ndi ndalama za misonkho za Makenyani. Malawiso zichitika chimodzimodzi if you are not changing your character, your style. I'm telling you, that is Kenya. Sizo zomatenga masitayilo aku Zimbabwe kapena kumatenga masitayilo a dziko lina lache kumatibweresera nkumazuza anthu, kumamanga anthu kuti tizikuopani. Sitizakuopani mpaka kalekale, mpaka mutachoka pa mpando pamenepo. Ndakhala ndikunena, especially ineyo Phalombe Big Boy, kuti aChakwera, mwa inuyo usogoleri silimauonamo. Mukanangotula pansi udindo. Mwina mumaona ngati kuti ndimanena zocheza. Time is coming imene mutatule pansi udindo mosakakamizidwa, chifukwa zikuoneka ngati kuti muziko la Malawi ndife anthu a alendi amene tikukhala muziko la Malawi. Inuyo, eni mawu awawo ndikuwabwereza, inuyo mumazimva kuti dziko la Malawi ndi la amanu ndi abambo anu. Ndiyeno ifeyo tinabwera kuzapempha malo kubanja kwa kwanu kuti iyayi, tifuna tikhale nawo malo kapena kuti tifuna timange nawo. Zoti dziko la Malawi ndi lathu, tabadwira muziko momuno, timakhala ngati ndi ifeyo alendo. Tikufuna tikuwuzeni, mwakhala mukuzuza kwa nthawi yayitali Amalawi, mwakhala mukuzuza kwambiri Boni Kalindo. Tikufuna tikuwuzeni, mmene mukunzuzira Boni Kalindo ndi mayankho a siku lina. Chimene chicho muchimange ndi mayankho a siku lina amene inuyo mutazaone kuti ah, ndiye kuti munthu uja timamulakwira. Ndi mayankho a siku lina zimene zizi ndangokuwuzani leroli. Tili ndi anthu azipani zosusa ambiri, ena angokhala chete, ena akuzuka. Komano tikufuna tikuwuzeninso inuyo azipani zosusa, musatenge machansi kuti kapena chifukwa choti winache akuzuzika inuyo muzakhala pampando. Iyeyo akazuzikazuzika, inuyo muzakhala pampando. Muziziwa kuti siku lina tizatha kuzasintha chikwangwani, yemweyo azuzikayo titha kuzamuyika pampando. Chimene chocho muzichiziwa, chifukwa nyimbo timayisintha, nyimbo imafika ndi chorus yake. Chimene tingakuwuzeni nonse azipani, muuzane, musamaname, musamanamizane kuti ah, iyayi, ifeyo iye uja akazuzikazuzika, boma likammangamanga, ife tizapita pampandopo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti siku lina nyimbo tizayisintha, yemweyo ozunzika tizatha kuzamuyika pampando. Kaya anapitako ku sukulu, kaya sanapiteko ku sukulu, tizamuyikapo, chifukwa kudaliranso anthu ophunzira ndi amene akutiwonongera zinthu kwambiri. Tikamakudalirani kwambiri kuti iyayi, chifukwa choti awawa anaphunzira, timaona ngati kuti anthu ophunzira munatijayiranso kwa munajaira kwambiri ma citizens. Mumazimva kuti iyayi, chifukwa choti ineyo ndinaphunzira, nditha kumapinda zinthu zakuti zakuti. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kuti pampando pamenepo siku lina pazakhala munthu wamisala pamenepo. Chimene chocho muchiziwe. Kani ndalama ndi zanu zimenezo, muzakhala nazo ndalama zanuzo. Kenya ipereke chisanzo ku dziko lathu la Malawi. Kenya, mademo opita kukapempha kwa DC amene achawo si mademo, ndi masewera. Mademo okapempha, okatenga chilolezo amene achawo si mademo. Mukuwapempha kuti ayi, lero tifuna tibulidwe ndi wisi wa ma tear gas. Mademo kungoyamba, kungolengeza kuti lero tili ndi mademo kunsewu, nkhani yatha. Kaya polisi tizikakumana konko, kulibeko kuchondererana, zochondererana zatha. Apolisi, mutengere chisanzo ku Kenya, muzipase ulemu. Ngati inuyo mwapasidwa order yoti muziteteza kapena ziko kapena muziteteza president, ndiye musankhe pakati poteteza ziko ndi kuteteza munthu mmodzi, president. Chimene chocho mpange chisankho. Muli busy kupanga ma hack manamba a anthu. Tikufuna tikuwuzeni kuti ntchito imene simuyikwanisa, mwachepa, ndinu ana. Muuzane sikuti kapena ndikamati kuti apolisi kapena makuti kuti ati kapena mwapambana chani, iyayi. Ifenso tilongolola pa ngakhale azi sisters tunda apolisi, koma timaziwa kuti nonse mitu yanu ndi simayenda. Mwambesa kuti mundifufuze, mulungu wanga ndi wa polisi. Mwandimvesa? Sinimapatula. Ndiye ndikukuwuzani kuti nonse apolisi amene muchita za uchisiru zomamanga anthu, tikuwuzeni kuti muli ndi soka. Amene mukuwuzidwa kuti pasakhale munthu wonena za imfa ya Saulos Chilima, inuyo ndikumapanga zimenezo, muziwa kuti ndinu zisiru, chifukwa mukubisa chilungamo mukuchiziwa. Asilikali amene mukubisa chilungamo mukuchiziwa kuti Saulos Chilima wachita kuphedwa, ndinu zisiru. Mwandimvesa? Ndinu zisiru, ndinu anthu osauka. Mukanakhala ena ake mukanateteza munthu, not kuti kumangoti mamawa mwapita kwa Aboni Kalindo kokamanga, mamawa mwapita kwa Aboni Kalindo kokamanga. Aboni Kalindo mwamanga kuti chani? Zimakamba iwo ndi zinthu zoti zochitika zimene anthu osauka afe amatenga kumalankhula. Ndiye niyo mwamanga kuti chani? Siku lina pampando pamenepo m'bale wanga uzachokapo. Siku lina pampando pamenepo amene usamamuona iwe kuti amakulowa m'maso mwako, uzamuona atakhala pasi pamenepo. Mwamvesa? Amalawi, tiyeni tisamale, tiyeni tioneni kuti kodi zimene zikuchitika muziko mwathu ndi ziti, zimene tikufuna ife ndi ziti. Tikufuna kapena tizigulabe zinthu modula? Ndiyeno tingati tisankha kuti tizigulabe zinthu modula, tiyemoni tizisata zimene zikupanga Chakwera. Koma ngati ifeyo Amalawi tikuziwa kuti situation imene ilili m'Malawi yafika pa overdose, this is the right time to pull out him. Panopa palibepo kunyengererana. Inuyo simungatiopseze. Zinthu zomwe timagwiritsa ntchito popanga ma audio ndi zathu, si zanu. Sitipita ku ujeni kapena ku MBC kuti iyayi, timafuna mutipangire audio iyo. Iyayi, ndi zathu, which means tinachoka. Mu ulamuliro wa chipani chimodzi kupita mu democracy mmene muli zinthu zochuluka zoti aliyense atha kumapanga zofuna zake. Boma la mtundu wanji losaganizira amphawi? Ayisho nkumanyadira kuti ayi, ndine president, kumachoka ndithu ku State House kumati kuti ndifuna ndikapangise msonkhano kwakuti. Lero tionani, mwapha Saulos Chilima, lero limwangokhalanso pa mungoyang'ana kuti komadi tapanga apapo mistake. Amalawi, musanamizidwe kuti kapena Lazarus Chakwera sizikumukhuza. Mumuyang'anisise nkhope yache Saulos, amini, Lazarus Chakwera pa nkhope mumuyang'anisise. Mukamuyang'ana mupereke answer kuti a munthu uyuyo sali guilty. Mwamvesa? Mumuyang'anisise amini Lazarus Chakwera pa nkhope pache ndi wamanyazi. Nkhope yache ndiyo kugwa, kusonyeza kuti nkhope ya Chakwera ija ikusonyeza kuti Chakwera wapanga zinthu zoti sanayembekezere. Zinthu zija akupanga regret leroli kuti ndalakwisa kumpha munthu amene uja. Ndiye wina ache nkumayima kumati iyayi, anthu amene onena zimenezo tizamanga. Muzimmanga ndani? Are you stupid? Osamatitenga ngati ife ndife zisilu. This is our country. Pano patikufuna kuti azipani zosusa olimba mtima kuzuka. Taona achakufa Chihana, tamona Timothy Mtambo. Antambo, tikukhulupirani pokhapokha titaona mutapanga action, chifukwa ndino amene munatenga manyawa nkuwayika mboma ndi azinzano achina Trapence. Ndiyeno antambo, ndimasimikiza ndipo ndimanena, mwina ma audio anga samakufikani, koma mwina ngati kungakhale munthu wina achi amene ali namba ya Mtambo, mpaseniso audio iyo ikampeze Mtambo. Ku dziko lino la Malawi, dziko la Malawi linali bwinobwino. Ngati kunali dziko lokomera aliyense, linali boma la DPP mbuyo muja, chifukwa aliyense amagula fetereza ali kwawo, amapeza zofuna zache ali kwawo, ngakhale petulo amapezeka ngakhale kumizi kwathu kumene ineyo ndimachokera ku Phalombe, petulo amapezekako mwambesa mtengonso wochipa. Ndiyeno zimene zija munabwera ndikumazichekenira mpaka munachosa Peter Mutharika mboma. Mwamvesa? Ndikumati kuti mpanga Malawi wokomera tonse. Lero li Malawi wokomera tonse uja akukanika. Ndiyeno tikunena kuti antambo, no matter how far you take, you supposed to take this rubbish out. Please, I'm begging you, take Gwenembe out because it's you, you put him in. Sitifuna kuti kapena tiziti ama kuti muzibwera pofuna ndrama, iyayi. Malawi, we are tired now. Amalawi akuvutika, azigogo athu akuvutika, makolo athu akuzunzika. Panopa Malawi sali pabwino. Iniyo musaganize kuti tizikuimbirani m'manja kuti muzitenga zinthu muzikapo, zinthu zija muzichoseso apo muzikapo, iyayi. Chimene ine ndingakuuzeni, ndikukuuzani kuti menyani nkhondo mmene mmathamangira muja ndi apresident anu achisiruwa. Mwachose, mukasiye uko, dziko la Malawi likhale pabwino. Otherwise dziko ililo lisokonekera. Kenya yayaka moto panopa. Aliyense aziziwaso pano, akhale okonzeka. Mmalawi aliyense akuziwa kuti zinthu zadula, sindingazikwanise, akhale okonzeka. Palibe ponso kapena kunyengererana kuti iyayi, kumayimbirana m'manja. Amene akuziwa kuti fetereza, thumba la fetereza salikwanisa, chifukwa panopa thumba la fetereza lifika 160 chakuti. Ndiye ngati mukuziwa kuti fetereza kapena chimanga chadula, zikuyenereka aliyense atuluke kupanga mademo paliponse pamene pali iye, azipanga mademo, osamaombera m'manja zopanda ntchito. Asilikali sangakhazike anthu 20 miliyoni pansi kuti ati tizikaupa. Boma lache liti? Taonatu maboma tife mbuku la Mboni, taona maboma ambuyo monsemu. Sanafika apa pafika inu Achakwera. Mukanakhala wina ache Achakwera, moti mwina mwache mukhale ndi kamoyo. Iyo ndi vesi imene panopa ndizikuwuzani, tulani pansi udindo mwaulemu. Inuyo muzangopanga mamawa, mungozuka mamawa kwasazika akazanu, kapena mwauza akazanu, imani itanisani khandi TV kuti a president ali mawu afuna nene, ine pafika pa ndapanga resign, simple. Koma usati mukafike poti muchose miyoyo ya anthu ochuluka, ndiye muzizati iyayi, mufuna muzawine chisankho. Chisankho simuzawina, mwambesa eni muzapangisa kuti kapena kumalawi kukhale chisokonekero. Kunyumba kwanu kukhala inuko kwa Malawi aloweko, chifukwa asilikali amene mukuadaliyawo azakhala mbali ya Amalawi. Msilikali wina aliyense mmalawi aziziwa kuti akuteteza Mmalawi mphawi, not president. Msilikali amene ali ozindikira akuziwa ntchito yache, kuti ineyo ndinalembedwa ntchito yoteteza Mmalawi, osati munthu mmodzi.